Ampai ganupan sidalanonmu in, Jesus ma baen hasomanmu. Iparorot do ham tongtong ijin, ronsi ondos bai tujuanmu. Gedaoh ma ho sidalanon in, ulang ham pandolei ijin. Seng boi sonto ham bahenon in, asal Jesus baen hasomanmi. Gedaoh ma ho sidalanon in, ulang ham pandolei ijin. Seng boi sonto ham bahenon in, asal Jesus baen hasomanmi. Asal Jesus baen hasomanmi. Asal Jesus baen hasomanmi. Pujionku ma goranmu na mapansing, Jesuski, Tuhanki. Haleluya. Amen. Jesuski, Tuhanki. Haleluya. Amen. Huahap do holong ni ateimu, huahap do idop ni uhurmu. Ganup ari, ganup borngin, hu bakku, o Tuhan. Ise ma Ahu on, o Tuhan, ase ra Ham mangidopi, o Jesus, seng tarbilangi hu bakku holongmu. O jurang mangkaholongi, o jurang laho mangidangi, humbai gok ni uhur Tuhan, sadokah goluhkon. Ateimu, huahap do idop ni uhurmu, ganup ari, ganup borngin, bakku, o Tuhan. Ise ma Ahu on, o Tuhan, ase ra Ham mangidopi, o Jesus, seng tarbilangi hu bakku holongmu. dihut monang au. Maidop ma Ham Tuhan hubakku, bani ganupan parlahou in, loja dagingku ampa tonduyhu, halani buei dousangku. Holong Ham do panganjamanku, haporusanku. Tuhan, Ham do batar-batarhu, Ham rajangki. Tuhan, Ham do sibalosanku bai goluhkon. Ham parholong ni atei, ase lang au mandolei, itogu Ham do au. Age gilumbang haba-haba, seng au mabiar. Age mardalan bai na golap, pos uhurhi. Ai seng tadingkononmu au bai pardalananki. Ai roh do Ham Tuhanku, laho mangurupi au, paluahkon au. Sonang do au, sonang do uhurhi, mandalani goluhku. Ai Tuhankin mardalan rapkon au, manogu tangankin. Ge sipata roh parutolonin, sompong mandorab au. Monang do au, ai tuk do gogohkin, ibere Tuhankin. Age gilumbang haba-haba, seng au mabiar. Age mardalan bai na golap, pos uhurhi. Ai seng tadingkononmu au bai pardalananki. Ai roh do Ham Tuhanku, laho mangurupi au, paluahkon au. Sonang do au, sonang do uhurhi, mandalani goluhku. Ai Tuhankin mardalan rapkon au, manogu tangankin. Ge sipata roh parutolonin, sompong mandorab au. Monang do au, ai tuk do gogohkin, ibere Tuhankin. Monang do au, ai tuk do gogohkin, ibere Tuhankin. Tuhan, pargogohi au mandalani goluh on. Domma lambin daoh, aku la lambin gale, urupi au, urupi au, manlangkahkon goluh on. Tuhan, ulang paturut au tarsosat bani dalan na golap. Tangkap Ham tanganhon, togu Ham tanganhon, boan ma au, boan ma au bani dalan na torang. Gati hosohan au bai pardalananki, ai Ham na sabapa pangaduanku. Tangihon, tangihon au Tuhan, Ham do na parorot goluhki. Tapi ulang, ulang paturut au kahou bani hagoluhan on. Tuhan, ulang paturut au tarsosat bani dalan na golap. Tangkap Ham tanganhon, togu Ham tanganhon, boan ma au, boan ma au bani dalan na torang. Gati hosohan au bai pardalananki, ai Ham na sabapa Ge ulang hangkobi, laho mandompakkon goluh dunia on. Tung Ham Jesus baen Ham batar-batarmu, taluh do kuasa i dunia on. Baen na sonang, ge baen Ham na masih, ulang das tupa martarima kasih. Sai sintong do padan ni Tuhan i, domma naron dosa dunia on. Sai paburus ma uhurmu dainang, sai paburus ma uhurmu bapa, sai kaulahon ma Tuhan Jesus i. Lang Ham sonang manaroni ganup. Baen na sonang, ge baen Ham na masih, ulang das tupa martarima kasih. Sai sintong do padan ni Tuhan i, domma naron dosa dunia on. Sai paburus ma uhurmu dainang, sai paburus ma uhurmu bapa, sai kaulahon ma Tuhan Jesus i. Lang Ham sonang manaroni ganup. Sai kaulahon ma Tuhan Jesus i. Lang Ham sonang manaroni ganup. Sanggah manabat ma mata ni ari, soluk do roh panorang borngin i, sonin ma moru goluh ari-ari, lambin dohor ajalta i. Adong do goluh na lang marpusa, bai hita na porsaya in, hasonanganta ibaen Tuhanta, domma sirsir i surga i. I tanoh on seng jumpah hasonangan, ngayot marhoi loja tumang i. Malas do haganup, seng dong na sungkot. Pangabat, palangkah, parsahap ge parlahou, lang dong pasangapkon goranmu. Lang dong pamalaskon uhurmu. Tonduimu ma na marsora bai uhurhon, mangajari mamodahi ia. Paubah, paubah Ham Tuhan, bere uhur na bayu. Holongmu ma na manggoki goluhkon, mangajari ganup pingkirankon. Paubah, paubah Ham Tuhan, bere uhur na bayu. 180, enggak, 184 ya, sorry. Kan ada 184 ya. 184 yang mana? Oh, gitu ya. Oh, 184 tes. 39 gitu. Nomor 5. Nomor berapa? Nomor berapa? Nomor berapa, Pak? 139. 139. Nomor 5 ya? Nomor 5, Dek. Nomor berapa, Pak? Nomor berapa, Bang? Dek, nomor berapa, Dek? Nomor berapa, Bang? Nomor berapa? Nomor berapa tuh? Diulang. Aja langsung ya. Itu aja yang sering salah jemaat. Puja Tuhan. Amin. Salom banta haganupan. Selamat datang ma banta na marminggu i gareja sogot on. Janah selamat ari Minggu ma bani kuria na mandihuti kebaktian i rumahta bei marhitei ibadahta live streaming. Sadari on ai ma minggu ujung tahun kuria, pardingatan bani na matei. Model kebaktianta ai ma model khusus, sesuai tema minggu, ase idihuti hita acarani lewat layar monitor na i lobeita. Totap ma hita mandihuti protokol kesehatan 3M, cuci tangan, masker, janah jaga jarak, hundul bani iananta bei na dob itontuhon. Tugah-tugah mangihut, ase hubanta panitia Natal, siluk kaluar minggu holi, rapat do hita i ruang sikolah minggu. Ase sirsir ma hita mandihuti rapat ai tene. Ipangindo hanami ase haganupan alat komunikasinta boi inonaktifkon ase teduh ibadahta. Paima ipukah hita kebaktianta dear ase pangindo gogoh hita pangurupion ni Tuhan marhitei saat teduh. Saat teduh imulai. Amen. Riap ma hita jongjong. Puji hita Tuhanta marhiteihon doding Haleluya nomor 185 ayat 1 pakon ayat 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Anak ni Tuhan Yesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai songon poyon-poyon ganup angkula on, songon bunga na i talun tongkin mangerbang, dob ai melus lanjar marurus. Tapi anggo hata ni Naibata, totap do ronsi sadokah ni dokahni. Sai bujur ma ham ronsi matei, dob ai berehononku do bam sortali hagoluhan in. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Bapanami na i nagori atas, Tuhan ni na matei age na manggoluh. Martumpu do hanami nuan i rumahmu na mapansing on, laho mardingat haganup hasomannami na dob parlobei manadingkon hanami hun hasiangan on. Sedo na laho manungguli lungun ni uhur, ase ibahen hanami pardingatan on. Tapi na mardingat do hanami bani holong ni atei-Mu in, bani hasomannami, na dob parlobei borhat manjumpahkon Ham, sanggah na riap hanami i tanoh hasiangan on. Tarima kasih ma Bamu, Tuhan, halani ipaingat Ham hanami pasal goluhnami simagira, ase totap hanami marpangarapan na manggoluh, janah marhitei pardingatan on, lambin ipaingat Ham hanami, bahasa goluhnami sedo pitah i dunia on tumang, tapi surga hasonangan in do situjuannami. Ase ajari Ham ma hanami, ase tong jaga janah hobas hanami, laho manatap ujung ni magira, marhitei na totap mangkorjahon hata-Mu. Amen. Puji hita Tuhanta, marhiteihon ni doding Haleluya nomor 184, ayat 1, ayat 5, pakon ayat 7. Tangar hita ma titah ni Naibata na 10 in. Na parlobei, Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Na paduahon, lang malo ganaonmu anjaha lang malo usihanmu, barang aha na i nagori atas pakon na i tanoh on, age na ibagas bah pakon na i toruh ni tanoh, anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Na patoluhon, lang malo sobuton goran ni Naibata anggo lang tibajujurni, ai hona uhumni do magira sagala na marhampungkon goranni. Na paopatkon, ingat ma manrobuhon ari Minggu in, ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu, tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malohou marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe barang borumu, barang na rohkon ho dalahi, barang na rohkon ho naboru, age pinahanmu pe, age sinuta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in. Halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai anjaha irobuhon. Na palimahon, maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Paonomkon, ulang ho mamunuh. Papituhon, ulang ho marbangkis. Paualuhkon, ulang ho manangko. Pasiahkon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Pasapuluhkon, lang malo uruhuranmu rumah ni hasomanmu, lang malo uruhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rohkon sidalahi, barang na rohkon sinaboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha parringis, nini Naibatanta. Sai balosonku do dosa ni bapani hubani ginomparni, ronsi sundut patoluhon ronsi sundut paompathon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur Bangku. Tapi holong do atei hubani na marribu-ribu, sagala na marholong ni atei Bangku, na so malanggar titahkin. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu, mangkorjahon titahmu ai. Amen. Puji hita Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 139, ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobei-Mu, halani buei ni dosanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang ihaporsayai hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobei-Mu, mansopotkon dosa pakon panlanggarannami. Holong ma atei-Mu, sai marpangulaki ma uhur-Mu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhur hu Bamu. Roh hanami mangindo, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihopkop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur, na nget marringis, anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaronni, na pahotkon holong ni uhurni hubani halak marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, panlanggaron pakon dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Puji hita Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 487, ayat 1 pakon ayat 2. Selamat. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Hesekiel bindu 34, mamungkah humbani ayat 11, das hubani ayat 16, sonon ma ihatahon. Ai sonon do hata ni Tuhan Jahowa, tonggor ma, Ahu sandiri sungkun-sungkun bani biri-biringku, anjaha pindahanku do sidea. Songon parmahan na mangindahi biri-birini, anggo adong na kahou humbani hulanan ai, sonai do pindahanku biri-biringku. Paulakonku do sidea humbani ganup ianan hamerapan ni sidea, sanggah bonok ari anjaha lotir. Boanonku do sidea mandarat humbani bangsa-bangsa, anjaha patumpuonku do sidea hu nagori-nagori ai, anjaha paulakonku do sidea hu tanoh ni sidea sandiri. Parmahanonku do sidea bani dolok-dolok ni Israel, bani habungan ampa bani haganup ianan na tariankon i tanoh ai. Bani sampalan na mombur do parmahanonku sidea, anjaha dolok-dolok ni Israel na gijang ai do parmahanan bani sidea. Ijai do sidea manggompang bani tanoh na dear panggagatan, anjaha manggagat do sidea bani sampalan na lombutan bani dolok-dolok ni Israel. Ahu sandiri ma gabe siparmahan bani biri-biringku, anjaha Ahu mambahen marsaran sidea, nini Tuhan Jahowa. Pindahanku do na magou in, paulakonku ma na kahou in, anjaha balutonku ma na ugahan, na galek pargogohonku, tapi na mombur anjaha na gogoh pardiateihononku. Ibagas hasintongan do parmahanonku sidea. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 370 ayat 1, 3 pakon 4. Rupa i ma do Tuhanku, Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haleaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parnit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding hita, puji hita Tuhanta marhitei Haleluya nomor 179, ayat 1 pakon ayat 2. Domu hubani tahun parkuriaon, sadari on ai ma minggu pardingatan hubani na matei. Laho mardingat haganup hasomanta, sonai age haholonganta, na dob marujung goluh hubani tahun 24 November 2019 das hubani sadari on. Na parlobei ai ma Bapa John Bona Hatuaon Munte, marujung goluh 22 Desember 2019, tempat pemakaman TPU Pondok Kelapa. Na paduahon Bapa Pasman Purba, na marujung goluh tanggal 30 Desember 2019. Tempat pemakaman TPU Pereng Bekasi. Na patoluhon, Inang Asmawati Sembiring, marujung goluh 14 Januari 2020, sektor 4, tempat pemakaman TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Na paopatkon, Bapa Sintua Horasman Sinaga, marujung goluh tanggal 23 Maret 2020, sektor 4, tempat pemakaman Huta Tano Saribu Dolok. Palimahon, Inang Asnita Purba, marujung goluh 6 Juni 2020, sektor 3, tempat pemakaman TPU Perwira Bekasi. Paonomkon, Bapa Sintua Janbiden Purba, marujung goluh 13 Juli 2020, sektor 4, tempat pemakaman TPU Pereng Bekasi. Na papituhon, Inang Kartini Ginting, marujung goluh 5 Oktober 2020, sektor 1, tempat pemakaman TPU Padurenan Bekasi. Na papituhon, Bapa Robert Sipayung, marujung goluh 10 Oktober 2020, sektor 6, tempat pemakaman Pedurenan Bekasi. Bere hanami panorang untuk saat teduh tongkin. Dodingkon hita Haleluya 171 ayat 1. Kuria hinaholongan ni Tuhan, ipatupa hita pe sonari pardingatan hubani na matei, sedo laho manungguli ganup na parngit, ampa gabe tariluh-iluh hita mardingat ganup sidea na dob parlabei manadingkon hita. Tapi na paingatkon hita do, bahasa hita pe holi matei do songon sidea ai. Na mardingat bani ajalta do hita, anggo ipatupa hita sonari pardingatan on, janah irik laho patoguhkon haporsayaonta bani goluh sisadokah ni dokahni in. Anggo pe ibagas gok pergumulan hita sonari, ulang mandolei hita, ulang miloh suluh ni haporsayaonmu, gok bahen ham minakni, halani lang ibotoh hita antigan panorangni atap sadihari, halani ai ulang holang martonggo hubani. Mandoding Haleluya 172 ayat 1 tambah 2 pitah musik. Ayat 4 holi riap hita mandodingkon. Marhitei pardingatan on, ipaingat songon aha na dob ihatahon bani Parambilan 3, marpanorang do ganup. Adong panorang tubuh, adong panorang matei. Anggo pe sodap pangahap lang ai mambahen gabe tarlalap, tapi anggo pe gok paruntolon ampa parsahitan, iarusi hita ma na marpanorang do ganup. Ulang lalap gap hita mamingkiri dunia on, ai parsatongkinan do goluh on. Tuhan, paingat Ham ma hanami, ase ulang lalap gap uhurnami sangkut bani dunia on. Pardingatan bani na matei on paingatkon hita. Lang ijon hape ianan parsaranan na manongtong. Lang dunia on hape tujuan ni goluhta. Surga in do hape situjuan goluhta, ai do na niarap na sain dokah, ai do na manongtong. Tuhan, hasomani Ham hanami, ase boi tulus langkahnami mandapothon Ham. Pardingatan bani na matei paingatkon hita, lang tanoman hape ujung ni goluhta, ai adong do parpuhoon ni na matei, na mambere pangarapan na manggoluh banta, bahasa na pajumpa do halak na porsaya in, bani ujung ni magira i surga hasonangan in. Ai nini do, domma talu hamatean. O hamatean, ija do sorotmu? Ham Tuhan, patogu Ham ma arapannami bani goluh simagira in. Pardingatan sadari on mamuhoi uhurta, ase lambin jaga janah hobas mangkorjahon ganup harosuh ni Tuhan in. Ai nini do, jolom ham ma na dong bamu, ulang adong na mambuat sortalimu. Ham Tuhan, patogu Ham ma haporsayaonnami, pakon pangaraponnami, bani parpuhoon simagira in, na dob pinasirsirmu bani sagala na porsaya hu Bamu. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na totap ronsi sadokah ni dokahni. Idingat hanami ma sadari on haganup hasoman ampa hinaholongannami, na dob parlobei manadingkon hanami. Bamu do Tuhan anakkunsi ni nagori atas, janah iungkab Ham do in bani sagala na porsaya bani Anakmu Jesus Kristus. Ingat hanami ma homa ajalnami ibagas sadari on ampa parpuhoon simagira in. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, halani iboban Ham hanami mangidah ampa manjalo pangarapan na manggoluh na humbamu. Lang mandolei be hanami janah tariluh-iluh hanami, anggo pe iingati hanami ganup hasomannami na dob parlobei manadingkon hanami. Domma tongon buei hasomannami na dob parlobei manadingkon hanami. Gabe sipaingat ma in bani langkahnami sonari, ase totap hanami manggoluh domu hubani rosuh ni uhurmu, das bani ujung ni langkahnami. Sungguli Ham tongtong uhurnami, ase boi hanami gabe sitiruon bani ginomparnami. Apohi Ham ma sagala na marpusok ni uhur pakon na manaron hamatean, ase ulang lalap tangis sidea songon na lang marpangarapan. Sai ajari Ham ma sidea, ase tongtong manatap dompak surga in, janah patoguh Ham uhurnami, bahasa hanami pe domma parrupei bani arta ni harajaonmu. Padaoh Ham ma ganggu ni uhur humbannami, ase hot haporsayaonnami manjolom Ham, Sipagoluh in, paima dapot panorang ni magira. Anggo gombur pe matanami, ungkab Ham ma mata ni hauhuronnami, ase tangkas iidah hanami dalan hasonangan in. Anggo hallot pe dilahnami, lang boi mangkatahon age aha be. Pargogohi Ham hanami marhitei Tonduymu, ase boi hanami mandilohon, Hu Bamu ma huondoskon tonduyhu. Torangi Ham uhurnami, dalannami, ase lambin hobas langkahnami laho mandompakkon Ham. Amen. Sonari bere hanami panorang untuk PHMJ padaskon warta jemaat, dob konsi ai tonggo pangiopition. Salom. Tingting banta minggu on, ai ma na parlobei. Tingting na parlobei parpadanan sihol marhajabuan. Domma terlaksana parpadanan sihol marhajabuan niombah ni kuria in, Veronica Tiarnidar Purba, niombah ni keluarga Bapa Sintua Ardiman Purba pakon Inang Horni boru Saragih, pakon Sanjes Masdear Saragih, niombah ni keluarga Bapa Sansi Saragih, Inang Maslin boru Purba. Bani ari Sabtu tanggal 21 November 2020. Rencana pamasu-masuan ipamasa bani ari Sabtu tanggal 5 Desember 2020 marianan i GKPS Bekasi. Na paduahon, songon na ibotoh hita domma terlaksana Sinode Bolon GKPS na pa-44-hon tene. Janah domma terpilih pimpinan pusat na baru, ai ma Ephorus Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, Sekretaris Jenderal, ai ma Pendeta Dr. Paul Ulrich Munte. Ase tonggohon hita homa tene pelayanan ni sidea 5 tahun ke depan lebih baik bani pelayanan i GKPS. Nai ma tingting banta minggu on, terima kasih. Mari kita bersatu dalam doa. Bapa Surgawi, segala puji hormat Kemuliaan hanya bagi-Mu di tempat yang maha tinggi. Engkau layak disembah, Bapa, Engkau layak dipuji, karena Engkaulah sumber kehidupan kami, sumber pengharapan kami, sumber anugerah bagi kami. Terima kasih, Tuhan, kasih-Mu selalu baru buat kami, hingga kami Jemaat GKPS Bekasi boleh beribadah dengan sukacita pada hari ini di gereja ini, baik juga yang di rumah secara live streaming. Terima kasih, Tuhan, kami tahu tantangan banyak sekali, yaitu COVID-19, bahwa saudara kami juga banyak yang kena. Tapi kami percaya, Tuhan, kami percaya Engkau selalu memberkati kami. Engkau selalu menyatakan kasih-Mu, hingga kami mampu mengucap syukur dan melihat karya Tuhan yang luar biasa. Biarlah Engkau yang bertakhta selalu di dalam perjalanan hidup kami, Bapa, hingga kami tetap sukacita melihat kasih-Mu di dalam kehidupan kami hari lepas hari. Kami percaya juga, Tuhan, Engkau telah memberkati ibadah kami ini dari awal, pertengahan, hingga akhir, hingga kami mendapatkan sukacita yang daripada-Mu. Bapa, kami mau berdoa juga buat pendeta kami, pendeta resort se-Bekasi, yaitu Pendeta Jules Purba beserta keluarga, Pendeta Pak Junaidi Saragih beserta keluarga, begitu juga Pendeta Rolandi Situmorang beserta keluarga, begitu juga Pendeta Wilmar Girsang beserta keluarga. Kami percaya, Tuhan, di situasi apa pun mereka bersukacita, bersemangat, mau melayani di mana pun mereka berada. Utus mereka ke mana saja, Tuhan, hingga firman-Mu berkumandang, hingga banyak jiwa-jiwa yang bersukacita. Karena kami tahu, Tuhan, firman-Mu ya dan amin. Kami tahu juga, Tuhan, firman-Mu pondasi bagi kehidupan kami. Terima kasih, Tuhan. Biarlah pendeta kami ini semua sehat prima dan berkhidmat yang luar biasa, hingga mereka tetap teguh di dalam tugas mereka masing-masing. Terpuji-puji Bapa di surga. Begitu juga, Tuhan, kami mau berdoa buat pimpinan majelis kami, yaitu Sintua John Freddy Purba beserta keluarga, Sintua Simon Saragih beserta keluarga, Sintua Mulyadi Saragih beserta keluarga, sama Santi Robert Girsang beserta keluarga. Mereka ini juga, Tuhan, yang berlelah-lelah untuk bekerja di GKPS Bekasi. Berikan mereka panjang sabar, Tuhan. Berikan mereka rendah hati bekerja di ladang-Mu yang penuh kasih ini, hingga GKPS Bekasi boleh maju terus, Tuhan. Kami tahu banyak tantangan yang dihadapi mereka, tapi kami tahu, Tuhan, berkat-Mu, kasih-Mu melimpah buat mereka. Kami melihat itu semuanya, Tuhan. Biarlah mereka maju terus untuk mengayomi Jemaat GKPS Bekasi, hingga di dalam situasi apa pun, program-program yang akan dilaksanakan boleh berjalan dengan baik. Sapa mereka selalu, Tuhan, hingga mereka melihat karya Tuhan yang luar biasa. Begitu juga, Tuhan, kami mau berdoa buat bangsa dan negara kami. Tuhan, bangsa negara kami masih diliputi kecemasan, masih diliputi COVID-19. Tapi biarlah kami bertekun di dalam doa supaya terjadi pemulihan di bangsa Indonesia ini. Terjadi normal kembali, Bapa. Banyak dampak negatifnya, Bapa. Dikarenakan virus corona ini, banyak yang menganggur, banyak yang berdampak usaha-usaha apa pun itu, Tuhan. Biarlah kami tetap rendah hati dan panjang sabar berdoa memohon kepada-Mu. Karena kami tahu, Tuhan, rancangan-Mu, rancangan damai sejahtera. Bahkan semuanya waktunya indah pada waktunya. Berikan kami panjang sabar, Tuhan, menghadapi semua tantangan ini. Biarlah negara kami boleh dipulihkan seturut dengan waktu Tuhan. Begitu juga, Tuhan, buat Pak Presiden kami, Pak Jokowi. Berkati beliau, Tuhan, selaku pimpinan bangsa Indonesia. Berikan dia kesehatan prima, berikan hikmah surgawi-Mu, Tuhan. Biarlah Pak Jokowi ini rendah hati dan bisa bekerja sama dengan koleganya, bahkan timnya. Apa pun program yang akan direncanakan boleh berjalan dengan baik, khususnya buat masyarakat Indonesia. Dikarenakan dampak COVID ini, Tuhan, bisa berjalan, Tuhan, seturut dengan kehendak-Mu. Kami serahkan negara bangsa ini, khususnya Pak Jokowi, supaya bangsa Indonesia ini boleh normal kembali. Terpuji-puji Bapa di surga. Begitu juga, Tuhan, kami mau berdoa buat anak-anak kami semuanya dari tingkat SD sampai ke perguruan tinggi. Mereka sekarang belajar secara online, Bapa. Biarlah mereka tekun belajar, tetap takut akan Tuhan. Bahkan kami sebagai orang tua, berikan panjang sabar untuk mengayomi anak-anak ini, Tuhan, hingga kami tidak emosi, tapi tetap memandang Tuhan. Kami percaya, Tuhan, biar juga mereka belajar secara online, Tuhan campur tangan, bahkan merendam masa depan mereka seturut dengan rancangan-Mu. Kami serahkan anak-anak kami ini ke tangan-Mu, Tuhan, biarlah mereka tetap setia, takut akan Tuhan. Begitu juga, Tuhan, kami mau berdoa buat orang tua kami, baik yang lansia, begitu na mabalu, berkati mereka, Tuhan, topang mereka, dampingin mereka terus, Tuhan, cukupkan segala kebutuhan mereka, keluarga dan anak-anak cucu mereka juga berkati, Tuhan. Kami percaya semuanya Engkau melihat keberadaan mereka. Kami percaya mata-Mu tertuju buat mereka. Bahkan tangan-Mu tak kurang panjang menopang mereka. Kami serahkan orang tua lansia ini dan bapa na mabalu, inang mabalu ke tangan pengasihan-Mu. Kami percaya, Tuhan, Engkau akan memberkati dan mencukupkan segala kebutuhannya. Terpuji-pujilah Bapa di surga. Begitu juga, Tuhan, kalau hari ini memperingati na marujung goluh bani taun on, kami percaya ada waktu hidup, ada waktu mati. Tapi saudara-saudara kami yang terlebih dahulu Engkau panggil. Itu semua karena rancangan-Mu. Rancangan-Mu rancangan damai sejahtera, Tuhan. Biarlah kami boleh melihat semuanya karya Tuhan. Semuanya baik. Biarlah na marujung goluh on Engkau terima di sisi-Mu, dan keluarga yang ditinggal juga boleh bersukacita dan yakin dan percaya bahwa nama yang Kamu panggil ini adalah seturut dengan rancangan Tuhan. Terpuji-puji ma Ham Bapa i surga. Begitu juga, Tuhan, kami berterima kasih, mengucap syukur di mana kemarin diadakan pemilihan Ephorus di Siantar. Semua berjalan dengan baik, Bapa. Itu bukan kuat gagah kami, tapi campur tangan Tuhan hingga semua terselesaikan kemarin dengan baik, walaupun secara Zoom. Yang terpilih ai ma Ephorus sonari, ai ma Pendeta Doktor Dedi Pajar Purba Pakpak, sonai homa sekjen ni, ai ma Pendeta Doktor Paul Urip Munte. Biarlah, Tuhan, Engkau memberkati Ephorus nami on, haganupan pakon jajaran ni, sehingga apapun program-program ke depannya, Tuhan, boleh berjalan dengan baik. Bahkan kami percaya, Tuhan, ada tujuan yang Engkau utus kepada mereka, Tuhan. Utus mereka, Tuhan, membuat program-program yang baik, hingga banyak GKPS bertumbuh di mana-mana, Tuhan. Banyak orang Simalungun, Tuhan, makin kuat imannya dan melihat karya Tuhan yang luar biasa. Ondos hu Bamu ma Ephorus nami on, pakon sekjen ni, pakon ganup jajaran ni, Tuhan, hingga maju terus GKPS di seluruh dunia ini. Terpuji-puji ma Ham Bapa i surga. Tuhan, sebentar lagi kami akan mendengarkan firman-Mu. Biarlah Pak Pendeta nami, Pak Pendeta Junedi Purba menaburkan firman-Mu. Setiap firman yang ditaburkan boleh bertumbuh di hati kami. Karena kami tahu, Tuhan, firman-Mu adalah rema di dalam perjalanan hidup kami. Firman-Mu adalah pelita bagi kaki kami, suluh bagi langkah-langkah kami. Berkati kami semua yang mendengarkan firman-Mu, Tuhan, hingga iman kami semakin bertumbuh dan percaya dan berharap penuh kepada Tuhan. Karena bagi-Mu tiada yang mustahil, Bapa. Kami tahu itu, Tuhan. Semuanya indah Engkau nyatakan. Ajari kami tidak bersungut-sungut di dalam hidup ini, Tuhan. Tapi ajari kami melihat karya Tuhan yang luar biasa. Kami tahu, Tuhan. Kami tahu di hadapan-Mu semua kami sama. Endingnya kami nanti akan mati. Ingatkan itu, Tuhan. Hingga kami tidak ada yang sombong. Hingga kami tidak ada yang tinggi hati. Tapi kami mau selalu bersujud di hadapan-Mu, Bapa, karena kami tahu kami tidak ada apa-apanya di hadapan-Mu, Bapa. Ingatkan kami. Ingatkan kami, Tuhan, supaya kami tetap orot hu Bamu di mana pun kami berada. Berikan kami menjadi berkat di mana pun keberadaan. Itulah kerinduan kami, Tuhan, supaya kami tidak binasa, tapi kami memperoleh hidup yang kekal. Ampuni salah dosa kami, Bapa. Layakkan kami selalu marondos hu Bamu. Karena kekuatan hidup kami adalah kasih yang daripada-Mu. Berkati kami semua di sini, Tuhan. Tarpuji-puji ma Ham Bapa i surga. Ibagas Jesus Kristus, hanami martonggo dan marondos homa hanami, Tuhan, hubani saudara-saudara kami, Tuhan, yang sekarang terbaring di rumah sakit dikarena COVID, yaitu Bapak Samuel Tarigan, Inang Santiara Saragih. Tolong, Tuhan, mereka dirawat di rumah sakit Persahabatan. Lawat mereka, Tuhan, sapa mereka dengan lemah lembut. Kuatkan iman mereka hingga imun mereka tinggi, Tuhan. Percayakan mereka bahwa Engkau campur tangan di dalam pengobatan mereka hingga mereka sembuh. Kami percaya itu Tuhan, terpuji-puji ma Ham Bapa i surga. Begitu juga Sintua Betes Rida Silalahi Tuhan. Begitu juga Inang Rontina boru Purba, sakit juga Tuhan, dirawat di rumah. Ini juga Tuhan lawat mereka juga, sapa mereka, tumpangkan tangan-Mu yang penuh kuasa itu ke bagian tubuh mereka Tuhan. Hingga mereka merasakan kelegaan, sukacita, kesembuhan yang daripada-Mu. Kami percaya Tuhan, kami percaya tangan-Mu tidak kurang panjang menolong yang berseru kepada-Mu. Begitu juga saudara-saudara kami yang tidak kami sebutkan satu per satu, baik yang dirawat di rumah sakit, baik juga yang dirawat di rumah, kami yakin kasih-Mu selalu memampirin mereka hingga mereka tetap penuh sukacita mengandalkan Tuhan di dalam segala hal. Terima kasih Yesus. Inilah doa kami. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Pasirsir hita uhurta pakon pingkiranta manjalo hata ni Tuhan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 368, ayat 1, 2 pakon 3. Martonggo hita. Tarima kasih Tuhan bani kuasa ronsi idop ni uhurMu na mangkasomani hanami. Pos do uhurnami domma riap hanami pakon Ham ibagas tonggo, doding ronsi na sihol manjalo hataMu. Ibagas Jesus Kristus marpasu-pasu Ham. Amen. Shalom banta ganupan. Pasirsir hita hadirionta laho pajumpah pakon Tuhan, ibagas doding ronsi tonggo age na sihol manjalo hata-Ni. Humbani Matius 25 ayat 31 das hubani ayat 46. Dear ihut-ihut hita ase hujalahon. Matius 25 ayat 31 das hubani ayat 46. Sonon ma ihatahon ijai. Ari paruhuman magira. Tapi anggo roh ma Anak ni jolma in ibagas hasangapon-Ni rap pakon haganup malaikat-Ni, hundulan-Ni ma ijai paratas hasangapon-Ni ai. Dob ai martumpu ma hu lobei-Ni haganup bangsa, jadi sirangon-Ni ma sidea songon pambahen ni parmahan na manirang biri-biri boru-boru humbani biri-biri tunggal. Jadi pajongjongon-Ni ma boru-boru ai hu siamun-Ni, tapi bajar ai hu siambilou-Ni do. Dob ai hatahonon ni Raja ai ma hubani na i siamun-Ni ai: Roh ma nasiam, na pinapasu-pasu ni Bapa, jalo nasiam ma harajaon in, na dob pinasirsir bani nasiam humbani mula ni tanoh on. Ai na loheian do Ahu, ibere nasiam do Ahu mangan, na horahan do Ahu, ibere nasiam do Ahu minum, na mampar-ampar do Ahu, iarahkon nasiam do Ahu. Seng marhiou Ahu, gabe iparhioui nasiam do Ahu, na boritan do Ahu, gabe itorih nasiam do Ahu, anjaha na tartutup do Ahu, gabe roh do nasiam marayak Ahu. Dob ai hatahonon ni parpintor ai ma mambalosisi: Tuhan, nantigan ididah hanami Ham loheian, gabe ibere hanami Ham mangan, barang horahan, gabe ibere hanami Ham minum? Nantigan ididah hanami Ham mampar-ampar, gabe ijalo hanami Ham, barang seng marhiou, gabe iparhioui hanami Ham? Nantigan ididah hanami Ham boritan, barang tartutup, gabe iparayak hanami Ham? Dob ai ibalosi Raja ai ma sidea: Sintong do huhatahon on bani nasiam, haganup na binahen nasiam bani sada halak anggingku na etek-etek on, na hu Bangku do na ibahen nasiam. Dob ai hatahononni ma bani na i siambilou-Ni ai: Misir ma nasiam humbangku, nasiam na binuruan, hubani apuy sisadokah ni dokahni, na pinasirsir bani sibolis ampa bani malaikatni. Ai na loheian do Ahu, seng ibere nasiam mangan, na horahan do Ahu, seng ibere nasiam minum, na mampar-ampar do Ahu, seng iarahkon nasiam Ahu, na so marhiou do Ahu, seng iparhioui nasiam, na boritan do Ahu anjaha tartutup, seng itorih nasiam. Sidea pe, balosan ni sidea ma Ia, nini ma: Tuhan, nantigan ididah hanami Ham loheian, horahan, mampar-ampar, seng marhiou, boritan anjaha tartutup, hape lang ipatorsa-torsa hanami Ham? Dob ai hatahonni ma mambalosi sidea: Sintong do huhatahon bani nasiam, na so binahen nasiam age aha bani sada halak na etek-etek on, Bangku do na so binahen nasiam ijai. Jadi misir ma sidea hubani na parngit na sadokah ni dokahni, tapi halak parpintor ai hu hagoluhan sadokah ni dokahni. Ai ma dasni, Syalom hubanta ganupan. Sonai homa na mandihuti ibadah na i rumah. Syalom, Tuhan ma mangkasomani hita ganupan. Bapa inang hita ganup na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Talup malas uhurta tene. Halani horja na banggal na parlobei patugahkon hanami tene, horja banggal na i GKPS, na bahat perhitungan perakiraan sebelum ni tanda tanya sudah terjawab, sudah berjalan dengan baik. Ai ma Sinode Bolon GKPS na pa-44-kon mardalan ibagas na dear. Baru Gereja suku na margoran GKPS mamungkah, mambahen parsinodian na banggal melalui virtual atap pe online. Domma homa tarpilih tongah-tongahta GKPS, Ephorus pakon Sekjen, ai ma Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba pakon Sekjen Pendeta Paul Ulrich Munte, pakon anggota Majelis Sinode, anggota Majelis Gereja be goranni tene, anggota Majelis Sinode, utusan anggota Sinode Bolon, utusan pendeta, utusan penginjil, utusan pemuda, na maposo, utusan parinangon, ronsi age utusan huma ni PRT holi i tongah-tongah ni GKPS tene. Nah, halani ai malas uhur tene hubanta haganupan, sadari on i Siantar ilantik ma pimpinan sinode na baru. Ai ma Ephorus pakon Sekjen pakon anggota Majelis Sinode na baru na marianan i Siantar, ilantik ma sidea bersama-sama riap pakon pimpinan sinode na baru tene. Malas uhurta ganup tene, Bapa Inang. Ya, nah halani ai masuk ma hita bani ambilan bani minggunta sadari on, ai ma na margoran Minggu Pardingatan bani na matei atap pe ujung tahun kuria, na martopikkon paruhuman parpudi. Bapa Inang, tangkas do ididah ibotoh hita haganup bahwa kehidupan kita terus berjalan. Sampai das bani ujungni, pertanyaannya, siapakah yang menentukan kita sampai ke tujuan? Siapakah yang berkuasa, berhak menentukan kita sampai ke titik kehidupan kita yang terakhir? Sebagai halak Kristen, sebagai halak na porsaya, ya porsaya kita hanya satu, Tuhan. Yang kita sembah, yang kita imani, dan juga yang kita layani dalam segala kehidupan kita. Baik itu dalam senang maupun dalam duka. Halani ai, hidup manusia, anggo ibuat hita ai, ai do garisni tene. Adong dua ai tene, kelahiran, ai parrohta hu dunia on, dan kematian, pangujung ni goluhta i dunia on. Tontu sebagai halak Kristen, ipahami hita do bahwa kematian itu bukan akhir dari segalanya. Koma do ai banta. Belum titik. Karena ada kehidupan na ipatupa Jesus, ai ma bani parrohni na paduahalihon ai. Nah, halani ai, adong do halak mangkatahon hidup manusia adalah seperti rekaman. Hidup manusia ada rekamannya, begitu ya, hidup manusia ada rekamannya. Seperti video yang berisi peristiwa yang sudah kita lakukan. Jadi sonari dalam kehidupan spiritualitasta, CCTV Tuhan tetap aktif melihat apa yang kita kerjakan. Bahkan melihat sampai ke dalam hati kita yang terdalam. Selalu on di mana pun kita berada. Selalu berkuasa di mana dan apa pun yang kita alami. Nah, halani ai, halani totap do aktif, bani ujung ni, ya katakan pada titik tertentu kita akhiri hidup kita di dunia ini, dibuat Tuhanlah berupa pembukaan dokumen. Ai ma na isobut bani ambilan, bani topik mingguanta on, penghakiman terakhir, paruhuman na parpudi. Tontu Dia yang berkuasa. Dia yang menentukan. Halani dong dua iananni holi dob sibuka buku ai. Sada hu siamun, sada hu siambilo. Dilambangkan dalam khotbah kita, yang berada di posisi kanan adalah domba. Yang berada di posisi kiri adalah kambing. Tapi perlu ipahami hita, yang menentukan ini adalah mutlak Tuhan. Ase ulang dong hita na mursagah. Anggo sonai hubaen ma na madear. Kalau dengan tujuan ataupun motivasi yang tidak baik, belum tentu juga itu akan memposisikan, mambahen dirinta holi marianan i sebelah kanan na dob itetapkon Tuhan ai. Mutlak adalah, kalau Martin Luther mengatakan adalah sola gratia, karena kasih karunia Tuhan. Nah, halani ai alangkah baiknya Ketika misalnya ada panggilan Tuhan, baik itu ke gereja, baik itu ke persekutuan di rumah tangga, baik itu dalam hal-hal pelayanan-pelayanan yang lain, ketika ada waktu dan kesempatan kita dengar dan lakukanlah. Karena pada saatnya, nongkan ihatahon do, inilah cara Tuhan ya mengevaluasi, inilah cara Tuhan membuat katakan kuasanya untuk menentukan siapa yang di kanan, siapa yang di kiri, banyak orang terkecoh. Orang-orang yang tulus, orang-orang yang setia, orang-orang yang memahami imannya terfokus selalu kepada Tuhan. Seng ibotoh sidea aha na binahen ni sidea i. Sidari bere hanami ham mangan. Sidari bere hanami ham minum. Kapan kami mengunjungi Tuhan? Rupanya apa yang saudara buat kepada saudaraku yang lemah ini adalah kepadaku. Kan terkecoh do. Inilah karena ada keikhlasannya. Ini adalah karena ketulusannya melakukan. Katakan apa yang diperintahkan Tuhan, apa yang dipahaminya dengan Tuhan secara ikhlas dan tulus. Tapi bandingkon hita halak na ada motivasi, ada tujuan yang lain. Domma ibere hanami ham mangan. Domma ibere hanami ham minum, marhiteihon na ihorjahon ni nihap, ni dear. Tapi na so binahen nasiam bani anggingku, bani saudarangku na etek-etek on, lang na hubangku ai, hubei nasiam das ai. Wow, ini perenungan bagi kita ya. Jangan-jangan kita sering juga terjebak, nini uhurta domma haganup respon, haganup na ihorjahon hita seolah-olah untuk Tuhan. Tapi boi do lang nini Tuhan. Karena yang menentukan na baik atau pe na lang baik ai lang dirinta. Tapi adalah Tuhan itu sendiri. Nah, halani ai bani paruhuman na parpudi ai memang tegas do ihatahon tene. Dob konsi ipatumpu haganup, ia sebagai hakim bani pengadilan putih ai, ijon ma itotapkonni, ibuka ma nongkan lembaran video, lembaran buku nongkan ai. Terekam do haganup. Sahat na ipingkirhon ham na so sintong bani hasomanmu. Saat berusaha ham berbohong. Saat berusaha ham katakan mendalankon horja hape lain do pingkiran, lain do tujuanmu. Ulang ianggap hita ai melayani Tuhan. Tapi saat kita memang benar-benar ikhlas, dalam arti, iterjemahkon do i basa hanami bani piga-piga buku tafsir, siapakah itu saudara Tuhan Yesus? Kan on porlu do homa i tene, ase ibotoh hita homa, na ija na sihol sihorjahononta. Rupanya saudara Tuhan Yesus itu adalah yang mendengar dan yang melakukan firman Tuhan. Siapakah itu? Murid Tuhan Yesus. Yang mendengar dan yang melakukan firman Tuhan. Tentunya kan persoalannya lang otomatis ketika kita mendengar dan melakukan firman Tuhan, mintor bebas hita hubani sitaronon. Adong do ijai na boritan, rajin dia manangar, rajin dia mandalankon hata ni Tuhan. Dong do ijai na manderita, rajin dia manangar, rajin dia mandalankon hata Tuhan. Dong do na tartutup, na hinan Paulus pakon kawan-kawanni, mangkorjahon na madear do, tapi penjara sidea. Halak na mamparhatihon na sonai ai ma, lang hape pitah bani dirini na iparhatihon anggo idalankon mampardiateihon na sonai ai. Tapi na melayani Tuhan do ia ijai. Amen. Na halani ai hape, anggo jujur hita tene, lang hape murah. Katakanlah, bani ari penghakiman ai mengharap kita duduk di sebelah kanan atau dalam posisi domba. Seandainya kita hanya mampu memikirkan diri kita sendiri, sudah bisa dipastikan ke mana tempat kita. Bani penghakiman terakhir ai hape, ase dimungkinkan. Nah, ini dia ya, ase dimungkinkan, halani on kuasa ni Tuhan do tene, lang bani dirinta. Kita boleh berada di posisi sebelah kanan, atap dalam posisi gambaran nongkan domba, maningon do totap kita ibagas holong. Ibagas na mampardiateihon, halani holong ai lang pitah kata-kata on tene, tapi tindakan. Ibagas holong, ibagas na mampardiateihon, ibagas na mangeksekusi. Ketika dong persoalan kehidupan, ketika dong tantangan kehidupan, lang pitah asik manonggor hita be. Lang pitah asik mengevaluasi on hujai an hujon, lang be pitah sonai. Tapi kita menemani, mendampingi, ronsi pasaloseihon pergumulan na ijumpahkon ni hasoman na mambutuhkon nongkan, ai ma saudara-saudara ni Tuhan, ai dalam arti na tartutup, na boritan, na marhoih. Halani sering do katakan, ya ini juga sebagai perenungan dan juga sekali ingat-ingat hubanta. Pargarejaonta secara seremoni. Tapi ketika das hubani persoalan kehidupan na nyata, seolah-olah kita tidak ikut di dalamnya. I gereja pitah boi hatahon kita hari Jumat partonggoan, hari Minggu parmingguan. Selebihnya terkadang lang be nyata wujud nyatani. Bahasa aha na dob itangar hita ai, aha na dob ipahami ai. Kadang kalau kita mau jujur, produknya mengeksekusi, produknya mendalankan, kembali do hubani seleranta na bueian idalankon kita. Nah, halani ai terkejut do nongkan orang-orang na sebelah kiri na i posision dalam kambing. Domma ibere hanami, domma ibere hanami ham mangan. Domma irohi hanami ham. Domma iparhioi hanami ham. Dengan kata apa? Sesuai dengan norma na berlaku, domma idalankon sidea i ganup. Hape lape tandas, lape membumi nini istilahni tene, lape menyentuh bani tujuan na sebenarni. Na so binahen nasiam bani anggingku na etek-etek on, na hubangku do ai. Ini perenungan. Anggo kepingin do hita, Bapa Inang, idop uhur ni Tuhan, dimungkinkan kita bisa berada di sebelah kanan sebagai posisi domba. Lakukanlah peran dan tanggung jawab kita sesuai dengan talenta yang telah diberikan Tuhan, na beraneka ragam on tene, dengan benar-benar takut akan Tuhan, dengan benar-benar mangkaholongi Tuhan ronsi hasoman jolma. Halani anggo das ma i panorang ni sonai, sidahari pe, antigan pe paruhuman na parpudi ai, halani dua do gonrang ni hasil ni paruhuman ai. Bani halak parpintor, hundul i siamun. Bani halak na so pintor, hundul i siambilou. Tontu botoh hita nongkan aha hasil ni tene. Nah, halani ai, ipangindo hubanta, anggo domma hape sonai, adong ma piga-piga sirenungkononta domu hubani goluhta ari-ari. Na parlobei sonon. Na porlu idingat hita bani pardalanan ni goluhta on totap, selalu tetap mempersiapkan diri pada hari penghakiman. Aha do artinya i? Nongkan bani ujung tahun kuria perdingatan bani na matei ai kan, domma ibotoh hita, huja do ham dob matei ham. Sebenarni sedakoh i dunia on pe boi ma ibalosi hita on. Anggo jujur hita da, huja do ham dob matei ham nini, domma boi ibalosi hita on. Dari segi panandaionta, pandalanhononta, ronsi dari segi ketulusan, kemurnian hita hubani Tuhan, domma ibotoh hita i. Paima das panorangni ai masih ada kesempatan. Bahen ma na madear hubani saudara-saudara ni Tuhan. Ise ai nongkan, yaitu murid yang mendengar dan yang melakukan perintah ni Tuhan. Tontu maruntol do halak na sonon on kadang buei. Alani mempertahanhon kebenaran pun banyak tantangannya, ya. Apalagi mangkorjahon na sintong-sintong, bahat paruntolonni on. Age idah hita kantorta, pabrikta, parhorjaanta, banyak tantangannya. Tapi anggo ra hita mambahen sesuatu hujai, ingat ma, sedo na hubamu na ibahen ham ai, na hubani Tuhan do. Amen. Dimungkinkan idop uhur ni Tuhan, ijon ma ham talup. Ulang holi sebalikni, menurut kita, domma idalankon kita, hape nini Tuhan ijon do ham talup. Masih ada waktu, ya, kesempatan. Mari kita persiapkan. Yang kedua, ya, tahun ijon harus siap sedia mempertanggungjawabkan hidup kita. Masih ya tahun sonon. Masing-masing kita, kalau kita memaksimalkan talenta kita 50%, 60% dalam segala sesuatu tanggung jawab yang diberikan bagi kita, wow, luar biasa hasilnya. Nah, terkadang lang imaksimalhon kita ai. Jujur, ra do terkadang rosuh diri mangidah-idah. Domma dong holi ijon misalni na marvokal grup. Padahal talentanta do namin tene. Halak on da sai ididah hita. Suba hita homa manilai-nilai. Tapi aha lang ibahen hita. Kan on do persoalanni. Na mambahen majangin domu hubani penilaianta, iponis hita na ijon on. Parsuma do nasiam, parsuma do nasiam nini. Harus siap sedia mempertanggungjawabkan hidup kita. Manfaatkan untuk kemuliaan Tuhan. Ingat, kita diciptakan Tuhan, diberi kesempatan masih hidup, seng asal goluh-goluh namin iharapkon Tuhan banta, ada maksud, ada tujuannya. Tujuanni aha? Laho mampardiateihon. Ai ma ge, laho mampardiateihon anggingku na etek-etek on. Ise ai? Tontu nongkan na manaron na on, na on isobut nongkan buei. Tontu boi do ma posisinta sonai. Ketika totap kita ibagas hajongjonganta hubani Tuhan, tontu ni halak na legan ma homa mampardiateihon hita, ase ulang goluhta magou. Nah, halani ai, talenta yang ada bagi kita, manfaatkan untuk kemuliaan Tuhan. Semua bakat harus dipertanggungjawabkan pada Tuhan. On agak tegas ini. Semua bakat, semua potensi harus dipertanggungjawabkan. Halani masing-masing do holi ai tene bani penghakiman terakhir ai buka do. On na salakan on sebenarni pandei do. Tapi lang ibere ai untuk hapandeanni ai bani kemuliaan ni Tuhan. Ibuka do holi ai da. Hapandeanni ai sering do ipake laho mamunten hasoman nini. Oh, ison ma on, nilai negatif ma ai kan. Tapi na salakan on hurang do namin, sianu on hurang do pambotohni. Tapi dong keikhlasan, ketulusanni ra ia marlajar. Oh, on ison ma on. Semua diperhitungkan oleh Tuhan. Ingat, penghakiman terakhir ai berhubungan erat dengan katakan teori pakon tindakan. Halani kan na so binahen nasiam pakon na binahen nasiam nini kan, na binahen nasiam hubangku do ai, na so binahen nasiam pe hubangku do ai. Berarti penghakiman terakhir ai berhubungan dengan, erat hubungannya dengan tindakan. Nah, alai panorangni ma sonari tene. Au yakin do, au bahat do talenta on. GKPS pun na on bani katakan sinode bolon on, lang dong mampu hinan mamikirhon on. Manewa vendor ma pokokna ija, rupanya orang-orang GKPS. Halani aha? Mungkin dipaksa dengan situasi, saya harus berani. Harus berbuat. Sehingga boi ma terjadi, dapot do pemilihan ai bagas dedear, Mo bayangkon hita anggo na pikir-pikiri homa, mulai jam 8 misalnya, sampai jam 10 malam misalnya kan, torus ma diri i lobei ni laptop pakon na ija. Na jarang ma idalankon ai. Tapi halani situasi kondisi na mamikirhon na porlu, nah, kan hubani anggingku, kan pelayanan ai kan na porlu hubani Tuhan do ai tene. Na mandalankon ronsi na manangar ronsi na mangkorjahon, ahe do orang tuaku, ahe do bapakku, kan ai do nini Tuhan Jesus siki melayani ia tene. Roh keluargani na lain, Tuhan, tonggor Ham ija inangmu, roh saninamu nini tene. Lang ai, ise na manangar, ise na mangkorjahon, ai do saninangku, ai do anggingku, ai do orang tuaku. Nah, halani ai harus siap sedia mempertanggungjawabkan. Jadi, ya masing-masing talenta yang ada bagi kita, ya cobalah kita lakukan dengan baik. Dengan prinsip, ingat, CCTV Tuhan on do ai sonari ganup. Lang tarpungkiri hita on, naha pe hauhuronta ibasa do ai. Halani penghakiman ai ini diang on do na ibuka. Ya, na tanggal sian on, jam sekian, sian on da bapa on ijon do. Oh, nini uhurta lang idah Tuhan ai kan, hape tangkas do, pertanggungjawabkan. Ini akan, kalau kita meminimal ai seminimal mungkin dimungkinkan bani hari penghakiman terakhir ai ibotoh hita do posisinta ija. Terakhir, anggo isobut hita inti ni ambilan on, Matius 25 ayat 45 ai ma tene. Aha na binahen nasiam bani anggingku na etek-etek on na hubangku do ai. Jadi ulang namin salah kaprah be hita tene. Kan boi do posisinta sonari sebagai anggi ni Tuhan na etek-etek ai. Artinya na manangar, na mangkorjahon hata ni Tuhan, tapi bahat do sitarononta. Tapi anggo setia do hita tetap bertahan ijai, pos ma uhurmu, lang pala piga dokah, iparoh Tuhan ma na gabe pangurupi banta. Boi do ma sebalikni, posisinta lang manaron, tapi na gabe tanggung jawabta do, gabe hajongjongan na iwajibkon do banta memperhatihon ase ulang manaron sanina anggi ni Tuhan na etek-etek ai, na manangar ronsi na mangkorjahon hata ni Tuhan. Ma tontu on intini ma i tene, bani penghakiman terakhir ini menentukan sekali. Anggo do pura-pura do lang ibotoh hita, ma botoh hita ija ingananta. Anggo puri pe ibotoh hita lang idalankon hita do, ma botoh hita ija ingananta. Anggo pe purini tidak mau tahu sama sekali, do ma ibotoh hita ija ingananta. Alani ai panorang ni sonari nongkan ia tahun, ya selalu tiap mempersiapkan, selalu tetap mempersiapkan, masih ada waktunya, itu terus masih berjalan, halani panorang ni ai sampai antigan pe lang ibotoh hita ai, tapi Tuhan sudah tahu pasti pada saatnya kapan buku video itu dibukakan bagi kita, itulah hari terakhir dalam kehidupan kita. Alani ai pos uhur bani minggu pardingatan bani na matei on, nongkan marulak-ulak ia tahun tene, sedo mangulaki manungguli. Tapi paingatkon hita ase boi mempersiapkan diri bahwa hidup ini adalah sementara. Adong do hidup na kekal. Pori iperjuangkon hita pe na sementara on, ulang lupa hita na mamperjuangkon na kekal ai. Alani bani ujungni, itulah kehidupan yang sebenarnya. Amin. Tuhan berkati, martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, bani kuasa ronsi idop ni uhurmu, ia somani pargogoi Ham hanami. Boi ijalo hanami tongon panotap na humbamu marhitei hatamu sadari on. Ididah ibotoh Ham do keterbatasan ni kemampuan ronsi damok etek ni haporsayaonnami. Tapi anggo ibere hanami hati yang jujur, hati yang tulus, dan mau dibentuk seperti bejana, siap dibentuk, ibere Ham do bannami hikmat hari lepas hari semakin mengenal aha na iharosuhkon ni uhurmu. O Tuhan, ididah Ham do age kuriamu GKPS Bekasi on. Dalam pergumulan ni haganup keluarga lepas keluarga, ronsi dalam kesempatan na iberehon Ham, ronsi dalam berkat-berkat Tuhan yang telah banyak kami terima, Ajar Ham hanami pandei maruhur, ase boi ai totap ipersembahkon, ipertanggungjawabkon hanami marhiteihon ni panandaionnami na tangkas hu Bamu. Holong ateiMu Bapa, age bani sadari on minggu ujung tahun kuria, ai ma minggu pardingatan bani na matei, ipagolpa Ham hanami, bahasa kehidupannami on na mardalan do torus. Porini ijumpah hanami pe titik tingki bani ujung ni hamatean ai, anggo totap do ibagas Ham hanami, lang gabe ai akhir kehidupannami. Tapi sekaligus do ai kesempatan bannami laho manjalohon aha na dob ijanjihon, itotapkon Ham bani ganup halak na porsaya. Halani dua do hasil ni bani penghakiman na parpudi ai. Halak na pintor marianan sebelah siamunMu, riap mangan minum ipajongjong Ham harajaonMu. Tapi halak na so pintor marianan sebelah siambilouMu, itu artinya manjalo uhuman domu hubani aha na binahenni. Holong ateiMu Bapa, lang na mambiar-biari ai. Tapi benar-benar itulah fakta na iharapkon Ham. Ase selagi masih ada kesempatan ihorjahon hanami ai ma ibagas na dear. Martonggo hanami age bani kuriaMu GKPS Bekasi on, hubani PHMJ, Majelis Jemaat, pengurus kategorial, Bapa, Wanita, Pemuda, Sekolah Minggu ronsi badan, pengurus sektor, sektor 1 das hubani sektor 6, ronsi haganup program-program kerja na dob itotapkon bani sinode jemaat, ibagas na marpala-pala do hanami mandalankon ai bani masa pandemi on. Holong ateiMu Bapa, pargogohi Ham, janah bere Ham bannami malas ni uhur ronsi haluahon, boi bebas hanami, anjaha monang hanami mandompakkon na masa parpudi on, pandemi COVID-19. Sonai homa Tuhan, martonggo hanami bani GKPS, na dob menyelesaihon sinode bolon pa-44-hon, janah domma tarpilih pengurus sinode na baru, pimpinan sinode na baru, Ephorus pakon Sekjen, ai ma Pendeta Dedi Fajar Purba pakon Sekjen Pendeta Paul Ulrich Munte. Holong ateiMu Bapa, ramotkon Ham, pargogohi Ham, ase ibagas na marhabiaran hu Bamu, idalankon sidea ma tugas tohonan ai ibagas na dear, ronsi haganup pandeta, ronsi sintua samas, ronsi age guru-guru sekolah minggu, ronsi age badan na dong i GKPS on. Holong ateiMu pasada Ham uhurnami, ase boi ai idalankon hanami ibagas na dear haganup. Ronsi Tuhan laho menyambut bani ari Minggu na laho roh on, masuk ma hanami bani Advent sada, dan selanjutnya terus das bani Advent keempatkon. Anjaha iparingati ma holi Natal ronsi Tahun Baru. Holong ateiMu Bapa, pargogohi Ham hanami. Tongkin nari laho marrapot do panitia Natal, holong ateiMu, ranggian na dear ma ipatotap Ham, ase boi age bani momen tatanan kenormalan na baru on dalam masa pandemi, idalankon hanami sidearan laho mamuji pasangapkon Ham. Holong ma ateiMu Bapa, ondos tanganMu ma goluhnami, ronsi haganup keluarga lang targorani hanami, na ibagas parnaboritan, boi do karena terpapar COVID-19, boi do halani naborit na legan, boi do homa naborit partonduyon pakon naborit pardagingon, talar tangkas do ai haganup lobeiMu Bapa, lang targorani hanami, tapi ibagas idop ni uhurMu sisei Ham, tohu Ham, ase boi sidea marpangarapan na manggoluh hu Bamu. Homa nami Bapa, on ma tonggonami, tonggo ni pondos hanami marhitei AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Roh ma nasiam hu lobei on na sihol pondoskon galanganta. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhurni, ai do na pasangapkon Ahu, anjaha ise na mardalan ibagas hapintoran, hubani do patalaronku hatuaonku. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sombahku Bamu, Jesus, halani holong-Mu. Ham parsimada, huboban hu Bamu daging pakon uhur, na gabe galangan parsombahan Bamu. Lang dong tarbahen au na patut hu Bamu, ai pitah Ham Tuhan, na targalangkon au, hupindo hu Bamu, sai holong atei-Mu, sai jalo Ham Tuhan, galanganku on, sai pake Ham ma au, gabe parugas-Mu sadokah goluhkon. Diatei tupa-Mu, sombahku Bamu, Jesus, halani holong-Mu. Ham parsimada, huboban hu Bamu daging pakon uhur, na gabe galangan parsombahan Bamu. Lang dong tarbahen au na patut hu Bamu, ai pitah Ham Tuhan, na targalangkon au, hupindo hu Bamu, sai holong atei-Mu, sai jalo Ham Tuhan, galanganku on, sai pake Ham ma au, gabe parugas-Mu sadokah goluhkon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma tononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma iasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinapasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujionnami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami. Amen. Huondoskon bani Jesus haganup diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku sadokah bai goluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saud ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogoon ampa hasasapan sadokah ni dokahni. Amen. Misir ma nasiam, baritahon janah saksihon nasiam ma Ambilan Namadear in, ija pe nasiam marianan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Shalom ma banta haganupan. Shalom. Selamat hari Minggu ma, Tuhan memberkati. Selamat hari Minggu. Salom ma hubanta haganupan. Sonai homa hubani nasiam, bapa inang, na beribadah i rumah secara live streaming. Salinari hanami selaku mewakili majelis jemaat pakon pendeta resort full timer, ijon hanami mangkatahon salinari selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Ya. Janah Tuhan ma manramotkon hita, mampargogoi hita, laho manaksihon ambilan na dob itangar hita bani sadari on. Ase sonai riap jongjong ma hita, songon gantih ni salamta, riap ma hita mangkatahon horas tolu hali. Horas, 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 mulak ma hita ibagas damei. Terima kasih ma. Tuhan memberkati. na bani kuriata, boi mardalan torsa ibadahta sadari on, andohar mamboan pasu-pasu ma in hubani kuriata. Anjaha hubani waktu-waktu na roh pe, seng ma tong hita mandorong tugah-tugah panggilan laho tene. Dan ai, tarima kasih hita hubani Tuhan, alai Tuhan do na mampargogoi hita, dan bota ibadah hita. Ya, unduk hita, martonggo hita. Sada malas ni uhur nami Tuhan, sehat, jorgit hanami, pasu-pasu Ham mangidangi kuriamu GKPS Kulkas ibadah sadari on. Haganupan ai mangaku hanami panramotkon idop ni uhurmu. Na laho lanjutkonon na aktivitas bani sadari on. Boi ma parrapoton bani panitia Natal. Idop ma uhurmu mangkasomani nami. Ronsi rumah tangga nami be hanami na mangidangi secara khusus. Pastihon Ham Tuhan. Ibagas malas ni uhur hanami ganup ronsi kuriamu. Mungkin nari, laho mardomu sirang hanami pasada Ham uhur nami, ase totap marningat hatamu na dob ijalo hanami sadari. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham hanami riap. Ijin ronsi ondos bai tujuanmu. Kedaoh ma hol sidalanonmin, ulang Ham mandule ijin. Seng boi sonto Ham bahenonmin, asal Jesus baen hasomanmin. Sanggah loja Ham mamikirin, bani Jesus patugahin. Na ngayotan Ham bani dalanmin, ai ibotoh do ganupan i. Kedaoh ma hol sidalanonmin, ulang Ham mandule ijin. Seng boi sonto Ham bahenonmin, asal Jesus baen hasomanmin. Bai ganupan sidalanonmu in, Jesus ma baen hasomanmu. Iparorot do Ham tongtong ijin, ronsi ondos bai tujuanmu. Kedaoh ma hol sidalanonmin, ulang Ham sidalan ijin. Seng boi sonto Ham bahenonmin, asal Jesus Tonduy-Mu ma ase dihut monang ai. Huahap do holong ni ateimu, huahap do idop ni uhurmu, ganup ari, ganup borngin, bakku, o Tuhan. Ise ma au on, o Tuhan, ase ra Ham mangidopi?